melawan, menjauhi sifat-sifat nafsu amarah. Karena meunyoe nafsu nyan mantong na menjiwai di dalam darah geutanyoe, di dalam tuboh geutanyoe, nyan han trok geutanyoe pada tingkat mujahadah nyang beutôi nyang neuyue lé Allah. Beu-o teuba taibadat, padahai hakikat geutanyoe tajak keunoe u dunia nyoe, tujuan geutanyoe tajak u dunia nyoe tajak turi Allah, taturi Rasulullah, taturi syariat, taturi agama. Tetapi meunyoe nafsu nyang na bak geutanyoe sebagaimana neupeugah dalam Al-Quran, nafsu nyan berlawanan dengan perintah Allah, berarti meunyoe han cocok ngon amanah Allah, han cocok dengan amanah Rasulullah, berarti geutanyoe nyan mantong rôh dalam kawan manusia nyang hana tasetujui di ateueh nyang neukeuheundaki lé Allah. Meunyoe lagée nyan keujadian, tatem ngon han tatem, geutanyoe geupaksakan untuk berperang, beutatem mujahadah deungon cara nyang na bak geutanyoe, bebe mampu. Nyang talo geutanyoe bék, nyang tameunyeurah bék. Man seulama lé geutanyoe talawan nafsu nyan, seulama teungoh tabeuet, teungoh taduek i dayah tameurunoe, keupeurluan geutanyoe kiban? Keupeurluan peue meuseu? Hai keupeurluan donya, keupeurluan keubutuhan tanyoe lam donya nyoe. Ha, bak tamita beulanja, tanyoe kan peureulée keu makanan ini itu tu. Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, han geubi peususah droe di ateueh putra mantong nyang tabutuhkan lé geutanyoe. Karena ka lheueh le that janji-janji Allah. Ha, geuyue baca, geuyue ingat, geuyue peucaya. Innallaha la yukhliful mi'ad. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah Taala hana neuingkari janji nyang ka neumeujanji ngon geutanyoe manusia. Antara laén Allah Taala neupeugah, "Faddalallahu al-mujahidina 'alal qa'idina ajran 'azima." Allah Taala pasti akan neupeuleubeh keupada ureuëng-ureuëng nyang mujahadah. Peue teuma makna leubeh dumpeue? Neupeuleubeh mudah dalam keuhidupan, neupeuleubeh, peue nan nyan, martabat, pangkat, dan keuhidupan geutanyoe inoe dalam dunia nyoe. Allah Taala nyang peuleubeh, kon tapeuleubeh-peuleubeh keudroe teuh. Allah Taala nyang jok, kon lé geutanyoe tajak juluh-juluh keudroe teuh, tapeugah-peugah keudroe teuh. Ureuëng-ureuëng nyang selalu saja berjalan memerangi hawa nafsu untuk selalu merindui di ateueh peurintah Allah, ha, maka ureuëng nyan na kheueh uroe ngon malam di ateueh beurangkapeue mantong buet nyang gobnyan peubuet, geuduek geudong geuibadat keupada Allah, pasti Allah Taala akan neupeuleubeh nilai-nilai keubaikan. Nyan nilai keubaikan nyan, meunyoe inoe donya mudah urusan nyang teungoh tanyoe hadapi, teungoh uroe kiamat, leubeh keududukan geutanyoe dalam syeuruga. Pui kah? Lôn seumeubeuet kah bak kah? Hai? Nyang hana muphom bak lôn tanyong. Peue ka tanyong bak jih? Tanteun bangai dua kah? Kaban raho kah? Pak Kadu? Na mayang ni? Ha, ci mayang ni. Ha. Nyang bèk peugah-peugah, nyang bèk pike-pike hana di lôn eu. Lôn kok jai na meuta ku. Hana gathèe, hana meuthèe treuk roh lôn kalon. Ha, bèk bang kalon lewat droe nyang hana geungieng di geutanyoe. Kon. Hana ka teupeu lôn teungoh kungieng. Orang-orang yang selalu duduk di atas beribadah kepada Allah, orang yang berjalan untuk beribadah kepada Allah, orang yang selalu berusaha untuk lebih mengenal Allah, maka orang itu akan diberikan pahala yang besar oleh Allah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue neupeugah lé Nabi, "Raja'na minal jihadil asghar ila jihadil akbar." Qila, "Ya Rasulullah, wa ma jihadil akbar?" Qala, "Al jihadu fin nafsi." Jadi bak saboh uroe, Nabi neuwoe daripada peperangan. Watée tawoe daripada peperangan nyan, watée Nabi neuwoe daripada peperangan, para sahabat meudarah-darah di meudan nyan. Kareuna hék that bak muprang, nyang syahid ka neuwoe bak Allah, ka lheueh neuseumiyueb, ka lheueh neukeubah di alam barzakh. Maka tinggailah ureuëng-ureuëng nyang tinggai, nyang seulamat, seulamat daripada peperangan, nyang gohlom trok jatah woe bak Allah, nyang gohlom syahid. Nabi neukheun, peue neupeugah lé Rasulullah? Kembali kami daripada peperangan yang kecil, dan kita akan menuju kepada peperangan yang lebih besar. Peperangan yang kecil, perang fi sabilillah, perang sabil dengan orang kafir, kepada peperangan yang lebih besar. Neupeugah lé Rasulullah, nyoe tanyoe ban lheueh tamuprang, walaupun syahid ureuëng meuribée droe, walaupun ngon-ngon geutanyoe ramé nyang korban, korban dengan bahasa dunia, tapi meunang dengan tujuan akhirat. Jai that ureuëng meuninggai uroe nyoe. Han ék tabileueng janazah, baik daripada kalangan geutanyoe dan kalangan para kafir-kafir yang melawan agama Allah, yang melawan ketentuan Allah. Prang ngon kafé nyan prang nyang ubit. Beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh mandum, wahai para sahabat lôn, akan ada peperangan yang lebih besar daripada nyoe prang uroe nyoe nyang ro darah. Jeuet kuet darah, dubna le jeuet tasukat. Tacok darah ngon jaroe jeuet tapasoe lam tima. Lagée tanyoe cok ié lam kulah, meuhambu darah. Kareuna ureuëng jai that nyang syahid. Orang-orang yang telah syahid bangga dengan senyuman kemenangan. Pakon bangga dengan senyuman kemenangan? Karena gobnyan ka abéh geulewati keupahitan nyang na inoe dalam donya. Teungoh muprang nyoe gabuek teuh. Teungoh muprang ngon teungoh teumeutak, teungoh geumeulhö ngon kafé. Nyan óh watée keunong parang sigeuklik, kiban taklik lé sakét. Teutapi nyan sakét nyan untuk menghilangkan sakitnya geutarék nyawöng. Tanyoe beuleu susah lam donya nyoe. Jadi bubrat ju susah teuk. Kon susah tapeususah bak donya. Tapeususah droe, tatamong dalam keulompok ureuëng nyang peususah droe dalam dunia untuk geumita seunang bak uroe kiamat. Nyan até meuninggai phui. Karena ka seb tahék, ka seb tasakét teuk. Sakét tuboh, sakét nyoe, sakét jih. Nyang bék meungeuluh-meungeuluh. Hana beutôi. Ha, meunyoe ureuëng le that meungeuluh, nyan manusia nyan udeb lam donya gagal, uroe kiamat juga gagal. Watée gob itamong dalam syeuruga, meuteulah dari tanyoe. Watée gob ka malem ka iseumeubeuet, meuteukeudi tanyoe hana teupadang, ka malée, ka beudôh woe gampông. Maka ureuëng-ureuëng nyang sigoe jak beuet ngon tanyoe, awaknyan ka iseumeubeuet. Awaknyan ka na aneuk murit jih. Ya awaknyan ka hebat jih. Padahai jak sigoe, bilék sapat, tamagun sapat. Hai. Keunoe kong nyan. Pura-pura hana teupeu. Peugah-peugah. Gobnyan hana ka thée kah? Hai. Keunoe kong nyan lé. Ket hi sagai kong nyan keunoe padahai kon. Hana ka patéh ya kah dia buah. Macam kubloe udeh angén tu. Toh nyang peugah haba kutimbak bak igoe tu. Ka. Neupeugah lé Rasulullah, nyoe uroe nyoe nyang tamuprang lé geutanyoe nyoe cék prang. Prang ubit oh. Walaupun ureuëng meureutôh droe meuninggai, tapi ubit that peperangan nyoe. Akan ada peperangan yang lebih besar, lebih ganas, lebih banyak kehancuran nyang takalon deungon mata geutanyoe. Geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, wa mal jihadul akbar?" Nyang teuh prang nyan, ya Rasulullah? Adakah kon nyoe peperangan nyang rayeuk? Kon prang Badar nyoe, ya Rasulullah, kon prang nyang ka geutanyoe peulaku nyoe? Kon prang Uhud, ya Rasulullah, nyang rayeuk? Dan kon prang-prang nyang ka taprang lawét nyoe? Kon, wahai Nabi. Wallah, la. Kon. Sagai-sagai kon. Na peperangan laén nyang leubeh raya daripada prang nyoe, nyang korban ureuëng meulimpah jai. Nyang ka lheueh tabeuet lé geutanyoe likot. Ka lheueh neupeugah gambaran ilée bacut nyang bahwa Luqmanul Hakim pernah neupeugah bak aneuëk geuh. Peue neupeugah bak aneuëk Luqmanul Hakim, dan uroe nyoe kupeugah tanyoe bak awak droe keuh. Lôn ceukot malam nyoe sigoe treuk tanyoe bak awak droe keuh, beukaingat. Geulantoe geupeugah lé ureuëng syik. Meunan cit lé geutanyoe nyang ka tuha-tuha. Geutanyoe nyang ka-ka dewasa. Geulantoe geupeugah lé mak, geupeugah lé yah teuh. Peue geukheun lé Luqmanul Hakim bak aneuëk? "Ya bunayya, innal hayata fid dunya furada. Ya bunayya, innad dunya bahrun amiq. Faqad gharaqa nasan katsira." Hai aneuëk meutuwah, udeb lam donya nyoe aneuëk sidroe keuh, bék kapike ramé keuh. Sakét geutanyoe igob han item sakét ngon geutanyoe. Susah tanyoe igob han item susah droe ngon geutanyoe. Jareueng that ureuëng nyang tem meususah-susah gara-gara susah tanyoe. Kareuna mandum manusia udeb lam donya nyoe siimita seunang. Ureuëng udeb lam donya nyoe maséng-maséng peuseulamat droe, leubeh-leubeh lom singoh 'oh watée trok uroe kiamat. Maka ingat lé gata, hai aneuëk lôn. Peue teuma peureulée taingat lé gata, na uroe singoh nyang beutôi-beutôi sidroe gata. Nyang peurtama, uroe gata taéh dalam alam barzakh. Nyang keudua, 'oh watée gata teungoh geusidang lé Allah. Hana meusidroe ureuëng nyang beurani untuk membela, kareuna maséng-maséng seumike kiban cara droe beuglah deungon Allah Taala. Nyang keudua, meunyoe peureulée gata beuseulamat, taingat beugét aneuëk meutuwah, "Innad dunya bahrun amiq." Dunia tempat kita tinggal sekarang tak ubahnya bagaikan lautan yang sangat dalam. Wa qad gharaqa nasan katsira, terlalu banyak manusia-manusia yang dulu-dulunya mereka lebih kuat, mereka lebih hebat, mereka lebih kaya, mereka lebih berkuasa, tetapi mereka itu sudah tenggelam di dalam lautan dunia dan tidak pernah kembali lagi kepada dunia itu. Kenapa? Karena dia sudah tenggelam di bawah arus gelombang yang ata nyan dapat mematikan mereka semuanya. Tahe geuaneuëk Luqmanul Hakim, hampôh. Neupeugah lé Luqmanul Hakim, "Nyoe donya nyoe aneuëk, nyoe donya teumpat tanyoe duek, nyoe hi sagai rata. Hi nyoe lam seumeujid nyoe taduek, nyoe hi sagai seumeujid nyoe sari. Tajak-jak lé geutanyoe meusaboh nyan dalam dunia, padahal kita tak sadar. Tanyoe hana tathée droe teuh. Peue hana tathée? Geutanyoe seudang beurada di dalam bak teungoh laôt. Meunyoe han ék tameulangue ka teuntée lham. Wa qad gharaqa nasan katsira. Kon sidroe dua droe ureuëng nyang ka ceulaka. Ratusan ribu nyawa manusia melayang karena tenggelamnya dalam lautan, karena derasnya gelombang, kuatnya gelombang yang mematikan." Na nyang ka iuet lé eungkôt ié, na nyang ka nom bak teungoh laôt. Hana soe jak cok, dan hana ureuëng nyang ék langue untuk cok. Maka jih beuleuheun-leuheun. Bék beurang-beurang kaho. Tapeusiab lé gata, hai aneuëk meutuwah, peurahu, kapal yang bisa engkau berlayar untuk selamat dirimu di dunia menuju kepada kehidupan yang sebenarnya. Nyoe gata teungoh tajak lam laôt. Tujuan gata aneuëk meutuwah dua boh nanggroe treuk. Nyoe barô saboh tajak. Mantong tanyoe dalam nanggroe duh. Na nanggroe nyang cukup luwah bak nyoe lom. Nanggroe teuh, ih, lam kubu. Mandum tanyoe geubalot ngon ija putéh. Hana tathée droe tilée siat. Óh watée trok dalam jeurat, barô tateupeue geutanyoe droe teuh hana sapeue na. Bak soe taneuk peugah? Peue mangat that udeb lam kubu ah? Malaikat uroe malam geubeudôh geujak, hana detik malaikat nyang hana geuteumanyong. Meunyoe hana tateuoh tanyong, sigoe geupoh, reumeuk tuleueng, patah, anco geutanyoe. Kiban cara tapeuseulamat droe teuh? Na nanggroe laén nyang leubeh gura lom, leubeh ganas. Cukup hék teuh lom daripada nanggroe lam kuburan. Ramé-ramé, tapi meusidroe pih hana ureuëng nyang aman. Nanggroe teuh, nanggroe akhirat. Persiapkan kapal yang besar. Ci pareksa layeue-layeue bupah. Neukheun lé aneuëk Luqmanul Hakim, "Hai ayah, meunyoe lagée nyan neupeugah kiban cara teuma lôn ngat seulamat bak laôt nyoe." Meuucab dua kalimah syahadah, jaga imanmu. Nyoe leubeh-leubeh lagée lawét nyoe, oh, keuadaan uroe nyoe. Soe keuneuk jak peureumeut? Hai awak, oh, tanyoe inoe lam, tanyoe inoe nyang lôn kiek nyoe taduek. Nyang dayah teuh na masjid, na gurée, na dumpeue, na ureuëng ramé. Ha, teutapi nyoe meunoe keujadian lam donya nyoe. Nyoe meunoe keujadian tanyoe dalam keuhidupan teuh. Soe nyang ka jak uroe tanyoe? Padum droe na ureuëng lam gampông nyang jak tanyong tanyoe ka lheueh taseumayang leuhô? Padum droe ureuëng nyang na lam gampông nyang jak tanyong bak geutanyoe na ka lheueh neuseumayang suboh? Ka lheueh habéh neukaza puasa? Soe nyang ka galak that jak pareksa? Meudroe gob han ék pike? Bék tapike lé geutanyoe aneuëk tanyoe nyoe ka ijaga gob han. Dan awak droe keuh nyoe geujak keubah bak lôn. Daripada ilôn meumasalah ngon Allah Taala, meunyo han ilôn pike lé lagée lôn peugah kupulang. Akan lôn keumbalikan awak droe keuh keupada ureuëng syik maséng-maséng. Pakon? Bék meukarat lôn uroe kiamat nyan. Nyoe iyah lé mak keuh. Bugoe. Iyah lé mak keuh, geuharab-harab. Awak droe ka geubileueng thon, na nyang ka 2 thon, na nyang ka 3 thon, na nyang ka 4 thon, na nyang ka 5 thon tinggai inoe sajan lôn. Neupike-pike lé ureuëng gampông, awak droe keuh karab béreh inoe. Inoe ka wék-wék keudroe keuh. Ka beuet tan, ka mulang han dumpeue payah dumpeue payah picrok. Meunyoe memang le that masalah, singoh geusidang lôn lé Allah Taala kiban kupeuglah lôn. Na ka jeuet beungéh lôn meunyoe teukeudi hana ka beudé. Awak droe ka jak keunoe bék ka jak ilanya lôn. Lôn masalah droe lôn ka seb. Masalah droe lôn ka leubeh. Cuman lôn ci bantu, ubé ék. Ma meunyoe meutamah meukarat lôn uroe kiamat, lôn tôb dayah nyoe. Tôb jak woe gampông bak droe. Jak woe rumoh droe maséng-maséng. Kan susah lôn lam donya nyoe hana lôn pike, hana that, hana tham pikeran lôn. Pat breueh keu awak droe keuh, pat péng, pat eungkôt, asai na laôt meususah teutan. Ata Allah Taala mandum. Nyang susah lôn uroe kiamat teungoh meunyoe teukeudi awak droe keuh masalah. Hana ka patéh, han ka tem meurunoe. Óh watée geusidang awak droe keuh uroe, teungoh uroe kiamat, peue nyang geutanyong meuseu teukeudi masalah? Nyang geutanyong teungoh. Lam donya droe keuh pat teuh tinggai keuh. Kajak lapor teuh bak Allah Taala, "Ilôn ya Allah, Teungku, jameun na geujok lé yah lôn, lé ma lôn, lé keuluwarga lôn. Keudeh u Jeunieb, bak dayah Rohul Mudi. Tho pimpinan inan." Tapeugah bak Allah Taala lôn, nyang geuhôi lôn bagi. Nyang keujeuet uroe nyoe lôn hôi-hôi ureuëng lalée. Sigohlom geuhôi lôn nyoe. Meunyoe lheueh lôn peuingat hana seumatéh, ka jeuet cok tah jawoe gampông. Soe nyang ka galak that meukarat nyoe? Soe nyang ka galak that jak tamong nuraka? Soe nyang ka galak that jak peumusibah droe? Bék ilée uroe kiamat meuinoe donya hai talewati. Nyoe ka meupeuingat-peuingat. Nyoe lôn peusigoe treuk meuseu teukeudi lôn rumpok awak lam bilék salah nyan man saboh bilék ju jak woe. Berarti awak droe ka sayang keu droe keu tok, hana ka sayang keu ngon. Meunyoe teukeudi na ngon nyang lawan peuraturan, awak droe keuh ka teupeue jih lawan peuraturan, hana ka lapor bak lôn, preh. Peungkhianat awak droe keuh. Meusigoe lôn peuteubiet. Han jeuet lahé peungkhianat inoe dayah nyoe. Akan terlalu banyak, telah terlalu banyak ureuëng-ureuëng nyang ka karab. Geuatô lé Luqmanul Hakim. Na ka kalon Namrud. Na ka kalon nanggroe-nanggroe awai, ureuëng lawan-lawan Allah Taala. Demi untuk dunia mereka menghancurkan segala-galanya. Iman dan Islam adalah kapal, modal utama untuk kamu berlayar. Amal kebaikan yang banyak, amal kebaikan yang ikhlas, yang engkau sesuai melakukan itu sesuai dengan perintah, maka itu adalah layar yang membawa dirimu kepada tujuanmu. Kapai jameun, payah peuék layeue. Kiban peuék layeue, peutreun layeue nyoe peuék layeue jih. Karena mengikut arah mata angin, maka ci pareksa kapai beugöt. Mita nakhoda nyang beutôi. Mita kapai bèk tiréh. Meunyoe iman tanyoe ka mulai meuganggu, leubeh-leubeh ngon suasana uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe ureueng geupreh-preh, na pat peuék bak, geuneuk ék bak kapai gob. Kiban taék bak kapai gob, Teungku, i gob meudroe han lôt. Nyoe uroe nyoe meusak-sak tinoe, bah ilèe siat. Dang-dang paih droe teuh. Masih ada peperangan besar. Dikeue nyoe na peperangan nyang leubeh rayeuk neupeugah lé Rasulullah. Tanyoe mungken hana tamuprang lé lagèe ureueng jameun muprang. Yak mé parang, yak mé cangkôi, yak mé lham keu bahan muprang. Peue nyang na? Lagèe nèk tamuprang jameun. Watèe geutanyong lé sahabat, "Putra teuma tanyan, ya Rasulullah?" Qala, "Al-jihadu fin nafsi." Peperangan besar yang lôn maksud adalah peperangan melawan hawa nafsu. Nyang meunyoe teukeudi tanyoe gagal tapeuseulamat até, han turi, han tem pike keu Allah, berarti tapeumeunang nafsu. Prang ngon nafsu adalah prang yang sangat sukar dan han jeuet bantu lé ureueng laén. Meunyoe prang fisik mungken jeuet tahôi ngon. Meunyoe tamuprang ngon anggota tuboh lahé mungken jeuet tahôi lé, jeuet talakèe bantu bak syara. Meunyoe tamuprang ngon nafsu, jén sah nafsu deungoe. Ipakat plueng teungoh malam nyoe lagèe awak droe keuteubiet-teubiet. The, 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 pura-pura toh iek. Ka pike hana ka teupeu, hana kuteupeu ka bloe rukok. Ci bloe lom. Nyang bèk ka pike lé awak droe keu lôn hana lôn teupeue. Mamen teupeue beukah han teubiet, Abia? Kok peuteubiet mah? Na kupeugah pengumuman bak meuseujid. Nyang geuteupeue lé ureueng. Bèk kajak geureutak-geureutak lôn. Ka retak-retak kah geureutak lôn, lôn tiep malam kugeureutak gob. Dan kan modern-modern awak droe kajak piye-piye lôn. Hana yo kusapu lôn, piye ku. Peugah lé ureueng meunan jak keunan biya, peugah na burông inan. Pokok pike keu burông lôn droe kumaop. Raya maop lôn ngon burông. Hana meurusan nyak ngon lôn watèe ka hai lôn pike lé. Ndreuk lôn hai lôn beuba-beuban that kali goh lôn peugah sabe. Bèk minta-minta masalah. Nyoe teukeudi teungoh tatem peugah göt-göt, maka beugöt lah. Nyoe nyang teungoh tanyoe muprang uroe nyoe, tanyoe taprang nafsu, taprang syaitan. Inilah peperangan yang besar, nyang tatem ngon han tatem geutanyoe payah talawan. Nyang teuh kiban cara lé prang nafsu? Prang nafsu adalah prang melawan kebodohan. Prang nafsu berperang melawan kelalaian dan lain sebagainya. Meunyoe teukeudi, meunyoe meunang nyan hana berhasil geutanyoe dalam dunia nyoe beugi. Meunyoe hana berhasil bak taibadat, bak tapeuseulamat tuboh, beutrok bak gata geuridha lé Allah, ka reuloh. Nyan ka reuloh biet-biet. Lam donya tanyoe udeb deuk-deuk troe, meunyoe lham teuh hana soe puwoe lé u gampông, gadôh iman nyang geumaksud. Nyoe takalon donya lawét nyoe ka lagèe nyoe, macam-macam dum beurita dalam donya. Hana soe meujaga, tapi meunyoe na ureueng jaga, hana gak keubah awak droe keunoe. Teukeudi meunyoe na ureueng jaga, mak ngon ayah droe keuh ék geujaga droe keuh, han geukirém keunoe. Man ramé aneuk miet, ramé ureueng-ureueng na gob wét-wét lam gampông. Nyan lagèe tapeugah haba malam jih. Lagèe tapeugah malam nyang ka u likot. Karena sama-sama ureueng ka dikuasai lé nafsu. Cobalah, nyoe gata-gata nyoe nyang manyak-manyak nyoe, nyang mantong ubit teuh. Dong geutanyoe untuk ureueng bantu keuluwarga. Tapi tapeuseulamat droe ilèe, peubeureh droe ilèe. Mulang beusunggoh, beuet beurajin, mapai beurajin, tahajud beurajin, meuseulaweuet beujai, baca istighfar beuleu. Hana tugaih laén tanyoe inoe dayah. Tugaih geutanyoe cuman tapeuaman jiwa geutanyoe, bèk sampai dikuasai lé syaitan. Ha, dan kata Saidi Syekh Mustafa Al-Bakri rahimallahu taala, "Wala budda ayyuhal talib minar riyadhah, wa laisa hiya mujarradut taqlili ta'am wa syarbi, bal hadhihi riyadhah min jumlatil asbabil lati ta'ayyanul murtadin ala riyadhatil maqsud, wa hiya riyadhatin nafsi, wa hiya riyadhatun nafsi." وهي تخلق بالأخلاق الحميدة والإصلاح عن الأوصاف الذميمة. فإذا قل من الطعام والشرب والمنام صفا قلبه وأشرق لبه فيسلو عليه تخلق بالأخلاق المرضية وصفات السنية من تحمل الأذى وكف الأذى. Ha. Artinya, neupeugah lé gurée geutanyoe kiban cara teuma ingat bagah. Cara jih adalah, artinya, dan tidak dapat tiada, wahai orang-orang yang menuntut jalan akhirat, supaya kamu cepat sampai kepada mengenal Allah, kepada makrifat Allah. Kiban makna makrifat Allah? Tamakrifat putra-putra ilée phon nyang geupeurintah lé Allah. Man meunyoe teukeudi ka taturi ata nyan kiban? Meunyoe ata nyan makrifat nyan ka na bak geutanyoe kiban? Tanyoe hana beuban lé, hana susah lé. Tugaih tanyoe ibadat. Raseuki keubutuhan tanyoe ka lheueh geutanggong lé Allah. Tanyoe han susah teuh lé ngon ata nyang ka geutanggong lé Allah. Iblih ipeususah. Nafsu ipeususah ilawan Allah. Tanyoe bék taikot awaknyan. Taikot di ateueh nyang neuyue lé Allah. Wa'budullah wa la ta'budu illa iyyah. Patéh Allah, ibadat keu Allah. Peubuet peurintah Allah, bék tapeubuet ata-ata nyang geutham lé Allah, nyang neutham lé Allah. Masalah tanyoe dalam dunia nyoe keususahan geutanyoe. Tieb malam tapeugah. Kiban cara ilée sampai ék han teuingat, ék han yakin. Meunyoe kon keu Allah Taala tapeuyakin droe, keu soe tapeuyakin droe? Hana soe taneuk peuyakin, keu barangkasoe mantong hana bri, hana soe ék bri jaminan. La darra wa la naf'a illa bi iznillah. Hana makhluk nyang sanggob diilanya tanyoe, hana makhluk nyang sanggob dipeususah tanyoe, hana makhluk nyang sanggob dipeubeuban geutanyoe. Dan hana ureuëng nyang mampu tulông geutanyoe, hana makhluk nyang mampu dibri manfaat keupada geutanyoe, keucuali ata nyan mandua bi iznillah, deungon izin Allah. Na gohlom pakat baca ayat kursi bak droe keuh. Nyang keujeuet bék mayang, até tapakat wirid nyan bék mayang. Hana ka teuoh arti ka kheun laju ilée. Singoh watée ka rayeuk ka muphom, nyan baru tateuoh. Allahumma la mani'a lima a'taita, Allahumma antas salam, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, Rabbi adkhilni. Nyan nyang ata ringan-ringan nyan, nyang tapakat kheun, kheun beubeutôi. Meunyoe hana takheun peuki teuma, hana soe tulông keuh. Nyang bék kajak pike lé awak droe keuh, nyang bék ka cuba ploh gampông kuat cok lom. Han, keucuali awak pajoh bu bak dapu umum. Nyan awak nyang pajoh bu bak dapu, awak pajoh breueh lông, awak cok, awak peuhabéh péng lông, nyan ka ci plueng. Kukirém peulisi u rumoh keupeue han. Nyan plueng ju. Alamat ka na sampai keuneuk. Hana kuteumé kah kucok rumoh. Nyang drop teutap drop. Hana meurumpok mak kucok keuchik. Sabab teuka jak keunoe na roh keuchik tukang teuken. Geupeugah droe keu yatim. Geupeugah droe keu ureuëng gasien. Geupeugah droe keu aneuk mutui, aneuk yatim piatu, hana soe lé tulông keuh. Hana soe bi ié, hana soe bi bu. Meunyoe nyang yatim-yatim, nyang pajoh-pajoh bu bak dapu umum, ataupun nyang ka pajoh bu bak dapu umum, nyan meurusan. Meunyoe nyang mantong na mak, na mantong na ayah, awak droe keuh kawoe na ureuëng peutimang keuh. Nyan hak droe keuh, han ulak cok. Tapi meunyoe andai kata aneuk miet nyang ka meurusan ngon lông, nyoe awak droe keuh nyang ka meurusan ngon lông, nyoe meurusan biet-biet. Di donya masalah, uroe kiamat teungoh lôn peugah masalah. Makanya lé geutanyoe ngat bagah trok bak tujuan, beutatem riyadhah. Peue treuk riyadhah? Tapareksa. Tapareksa droe keudroe teukiban ka, óh lheueh nyan tapeugleh akan nafsu geutanyoe, tapeusuci tuboh tanyoe, tapeusuci até tanyoe. Kiban makna peusuci até? Peuleueh baca istighfar daripada segala sifat-sifat keujahatan nyang hana geugalak lé Allah dan daripada perangai-perangai nyang keucelaan. Dan talawan ata nyan, talawan nafsu nyan. Maka dan berperang ia dengan segala sifat-sifat nyang keubajikan. Meunyoe ipakat peubeuo lé nafsu tapeujeumeut droe di tanyoe, bék tapatéh jih mantong. Dan segala perangai nyang keupujian, itu adalah sifat nyang ikhlas dan sifat-sifat nyang lain. Dan tiada memadai dengan riyadhah itu semata-mata mensedikitkan makan, mensedikitkan minum. Ha, tetapi riyadhah itu dengan mensedikit, dengan menolak akan orang-orang yang berkehendak ia. Tetapi riyadhah dengan mensedikitkan makan dan mensedikitkan akan minum itu, yaitu setengah daripada beberapa perhimpunan sebab yang menolak akan orang berkehendak menyucikan akan nafsu, dan atas memudahkan akan riyadhahnya. Yang maksud, yaitu riyadhah yang menyucikan akan nafsunya, yaitu supaya berperang ia dengan segala peperangan yang kepujian dan bersifat baik, dan menyucikan akan nafsu daripada segala sifat kecelaan dan daripada segala maksiat yang batin, seperti yang disebutkan dahulu-dahulu itu. Kiban cara phon ilée meunoe, ngat jeumot, ngat leumoh, ngat leumoh nafsu, jangan terlalu serakah. Ha, geutanyoe bak tacok ata donya. Bék ilée tapeugah meunikmat-nikmat, meuseunang-seunang that dalam donya, makan dan minum juga jangan berlebih. Nyan bahagian, nyan modal utama. Bék le taéh. Bék le teungeut, bék le teungeut geutanyoe. Ha, beuleu lé geutanyoe tameujaga. Ha, sabab kan inoe istirahat, istirahat lam kubu idéh. Ha, ilôn na ureuëng tanyong-tanyong bak lôn. Lôn jaweueb, nyang kubé buet lé ék nyan. Kadang-kadang ngon biasa tajaweueb-jaweueb nyan, aman. Tanyong lé ureuëng, "Mai droe Nabi, pajan sidéh lé bak jalan sabe-sabe?" Ha, siat na inoe daya kali tajak lom. Pajan istirahat? Lôn jaweueb, "Lôn hana kuistirahat inoe lé." Pat istirahat? Nyoe teungoh kuteupike keuneuk éh lam kubu idéh. Ha, idéh lam kubu taéh bupah. Pakon meuka trok lam kubu hana lé ureuëng telepon. Ha, hana lé ureuëng kirém WA, hana lé ureuëng SMS, SMS. Nyang susah teuh trok keudéh pih na ureuëng telepon. Nyan ka keumah teuh. Ha. Meunyoe geutanyoe taneuk istirahat, maka istirahatlah dengan tenang. Kiban istirahat beuteunang, bék na urusan inoe dalam, woe geutanyoe bék teuingat-ingat lé keunoe donya. Kiban cara, nyan keuh lagée tapeugah bunoe kon. Lagée tapeugah-peugah nyang ka u likot. Teruslah berjuang, melakukan kebaikan, walaupun itu pahit, bersabarlah, karena akan ada waktu tertentu yang ka lheueh geuteuntukan lé Allah, kita akan bahagia sebahagia-bahagianya. Cara tamulai phon, bék jai-jai that makanan, taéh tanyoe siat ka jeuet, poh 11 uroe nyan éh. Meunyoe teukeudi lôn kalon ramé that ureuëng wét-wét óh watée poh 11 uroe, hana katem éh, nyan lôn tamah ék beuet teuh jeuet. Meunoe ju ék beuet poh 8 treun poh 1 jeuet. Ha, meunyoe bék, até poh 11 éh. Nyan meusigoe takalon keucuali ureuëng nyang na tugaih na geujok lé gurée, meunyoe wét-wét ureuëng, bilék teucabot, han ubah deungon teucabot bilék. Nam salah. Berarti ék beuet poh 8, treun poh 1. Toh nyang meuninggai, meuninggai taeun tu. Nyang bék, tapike lé awak droe keuh, hana kutong hilanya keuh. Hana kutong hilanya bubah. Oh, han teunoe. Ngat that treb kujak sikula untuk hilanya gob. Lôn tuoh ilanya keu göt. Kalau ilanya ka hana göt, ilanya keu göt. Ha, poh 10 tapeutreun beuet. Hana lôn peutreun siteungoh 11. Bék jra that badan. Meunyoe teukeudi hana nyoe lôn peutreun, lôn peuteulat, poh 11 treun, poh 11 uroe. Ék poh 8, poh 11 treun. Meu watée trok éh teungoh jeuem. Nyoe trok watée éh 2 jeuem. Keupeue? Keu pangkai meuulang malam. Poh 1 ataupun siteungoh 2, nyan bék meuwét-wét. Tueng seumayang beudôh ya éh. He, bék tajak peusaban tanyoe, he, ngon ureuëng nyang hana aturan. Nyan mandum pangkai dan nyan payah tariadah cit. Putra riadah, taci coba bagaimana caranya supaya kita lebih selamat. He, semoga nyang tapeugah malam nyoe, he, na perhitungan, na perbandingan, bék na lé nyang lalui donya nyoe deungon keubodohan. Ha, tameudoa uroe ngon malam, syedara-syedara tanyoe, ureuëng chik tanyoe, aduen-aduen geutanyoe nyang gohlom geubri hidayah lé Allah, beuseugeura geubri hidayah. Ha, nyoe teungoh mangat-mangat ibadat lam seumeujid, ibadat ju ilée. Ha, bak gob ka, tajak bak seumeujid lawét nyoe ka, tapike pakon. Ha, ka abéh meupalang-palang tu. Ha. Ka meupalang-palang. Ha. Inoe sineuk palang, inan hana, pat laén palang lom. Pakon, hana tukon. Óh lheueh nyan keujadian baroe lom, daerah Tangerang, Jakarta. Ka ibeudôh ureuëng jak ceue-ceue seumeujid, jak palang Al-Quran, jak cét ngon cét pilot, jak cét bak taméh. Ha, ipeugah ubena seumeujid nyang na lam donya, nyang na lam donya nyoe ineuk phok mandum. Tho teuma nyan, nyang ka teuntée ipeugah ureuëng pungo. Ha, sabab that meunan-meunan buet lawét nyoe pungo mandum. Ha, that item peuriak Quran. Ha, item cok céléng seumeujid. Ha, item cok ampli meuseujid. Item deuet-deuet ureuëng ibadat, nyan berarti ureuëng pungo. Ka mangat meunan. Ha, dan ureuëng pungo muda-muda nyan kok jak ureuëng bela hai. Na peungacara lé, ureuëng pungo lé nyoe na peungacara kok groe. Ha, na peungacara, na ureuëng bela jih beupungo. Ha, meunyo tapeugah tanyoe hana pungo kon, pungo. Ha, beupungo cit. Hanjeuet. Meunyo tapeugah hana pungo jih puléh, han pungo jih. Ha. Berarti pangkat tertinggi nyoe bak geutanyoe lawét nyoe adalah ureuëng pungo. Bék pungo geutanyoe. Ha, maka oleh karena nyan, jaga droe, jaga keluarga, meudoa keu syedara di gampông, meudoa keu keluarga tanyoe di gampông. Leubeh-leubeh payah tameudoa keupada ureuëng nyang ka geugaséh geutulông geutanyoe seulama tatinggai inoe di dayah. Ha, nyan bék tuwoe-tuwoe. Wallahu a'lam.